Kayaknya nih Argo Cirebon yang lewat, kalau enggak Argo Parayangan. Antara dua itu. Soalnya kalau dilihat dari jadwalnya sih, setahu saya ya. Tapi kalau salah maaf, ini Argo Cirebon. Kita lihat ya, kalau salah mohon maaf. Soalnya belum begitu hafal banget, GPK yang baru jadwalnya juga udah nggak pernah nyimak, baru ikutan lagi hunting. Ini dia keretanya. Di arah selatan lewat. Nah, ini seri berapa ya? Ada yang tahu? 6131 KA 6131 jurusan Jakarta Kota dari Cikarang. Penuh banget ya. Padahal ini hari Minggu loh. Dan dari arah sana juga kayaknya ada kereta. Ini nggak tahu nih kereta apa. Kita lihat kereta keluar dari jembatan kembar ini sensasinya bagus loh. Dan view-nya cukup lumayan ya, bagi saya lumayan bagus. Ternyata kereta kontainer ya. Kayaknya panjang gerbongnya. Hitung sendiri ada berapa gerbong. Dan baru kali ini hunting di posisi sebelah sini. KA Jatiluhur, KA biasa langganan lewat. KA apa ya jam segini ya? Aduh nggak hafal. Oh ya, Mataram. Masuk Bekasi.